Аԥсны абжьаратә профессионалтә ҵара ахаҭабзиара аиӷьтәреи уи жәларбжьаратәи астандартқәеи аҭахрақәеи рҟынӡа ашьҭыхреи ауп ари апроект хықәкы хадас иамоу. Убри инақәыршәаны ҳтәыла аколлеџьқәа рырҵаҩцәа ирзаԥҵан алшара арҵара метод ҿыцқәа ирызку онлайн атренинг азыӡырҩразы. Иара арҵара убас иҟоуп, есымша ҭыԥк аҿы угылазар, уи уара узанааҭазгьы ибзиаӡам. Дара устудентцәагьы ирзеиӷьуп уара уԥышәара иаҳагьы ибеиазар. Убри хықәкыс иҳаман, дара абри аколлеџь ҳәа заҳҳәо арҵаҩцәа рзы ҷыдала акы аҟаҵара, избан акәзар, арҵаҩцәа ртәы анаҳҳәо, есымша ма ауниверситет арҵаҩцәа роуп зыӡбахә рҳәо, ма ашкол арҵаҩцәа. Аха абри иаҳа иҳамоуп абжьаратә азанааҭтә ҵараиурҭа ҳәа заҳҳәо рырҵаҩцәа, нас иаанхеит хылаԥшрада ҳәа уҳәар алшоит. Убри азы абри аҩыза атренинг мҩаԥаҳгеит. Ҳазҭагылоу ирласны зҽызыԥсахуа аамҭазы еиҳа лассы-лассы азҿлымҳара роуа иалагеит арҵара атехнологиа ҿыцқәа. Ҳаамҭазтәи аметодқәа рхархәареи урҭ арҵаратә процесс раларҵәареи ирызкыз онлайн атренинг арҵаҩцәа ирнаҭаз маҷӡам ҳәа азгәарҭеит аколлеџьқәа рхаҭарнакцәа. Ҿыцны ҳхы иаҳархәаша аметодқәа рацәаны ҳхазы иалаҳкааит. Уи адагьы схы иасырхәон нас ахәмаррақәа, нас еиҳа аинтерес рызцәырҵыртә азыҳәан иҟоу еиуеиԥшым аметодқәа уажәы иаҳагьы ирацәаны сгәы иаанагоит ҳхы иаҳархәалоит ҳәа. Атехнологиа ҿыцқәа алагалатәуп есымшагьы, иара уажә ҳазҭагылоу аамҭазы иаҭахуп ҳәагьы исыԥхьаӡоит сара, ирдыруазар бзиоуп, ҳаԥхьаҟала ҳшыҟало ҳаздырӡом, есымша уи зҵара иацызҵо уи иаҳагьы ибзиоуп. Аколлеџьқәа рырҵаҩцәа ирзымҩаԥгаз онлайн атренинг аҿы ирзааҭгылан аинформациатә коммуникациатә технологиақәа арҵара аинтерес аҵаны амҩаԥгаразы азнеишьа ҿыцқәа, иара убас онлайн арҵара аелементқәа аус шыруа. Даара сазҿлымҳауп уи аҩыза атехнологиақәа, избанзар иахьатәи аҭагылазаашьа шыҟоу ижәдыруеит, аҳәаа аркуп. Џьаргьы ҳзымцо, ҳзымаауа ҳҟалеит, аха аинтернет иабзоураны иҳалшоит аиҿцәажәарақәа, алекциақәа, асеминарқәа амҩаԥгаразы. Иншәымоу абри аҩыза алшара шәхы иашәырхәа. Уахәаԥшыр, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аргылаҩ иоума, афымца зҟаза иоума, истатус лаҟәуп. Убри ашьҭыхразы иӡыраҳгароуп иара ихьӡ, иара илҵшәа, иара иус шаҳҭаху Аԥсназы, убри аҩыза аспециалистцәа шаҳҭаху ирылаҳҳәалароуп, ахаҭабзиара шьҭаҳхроуп, имодахарц, иахьа еиҳа ибзиахарц, ахәыҷқәа уахь инеирц, иҳәап, ашкол ашьҭахь аҩбатәи акласс иаалганы иаразнак шәахь инеирц азы, убри аҩыза алшара раҳҭароуп. Иара убас ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла аколлеџьқәа рҿы имҩаԥысуеит еиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы. Рзанааҭтә ԥышәа аизырҳаразы онлайн атренинг иалахәыз арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан асертификатқәеи аршаҳаҭгақәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.